Kono, ko piiji ɗi woni mi faamaali. On inni min lan ari jalugol ɗo. Mi sikkata le, ko enen wondi e ngal diiwal. Ko ŋaaɲi on kono duwaa lan ŋaaɲude. Ko ɓay sumu sumu jamaa e quartier on, ka jaamiiji no wowleede, ka maakitiiji no wowleede, kala ko yowɗaa no wowleede. Jiwun kon no yehi jannde artidi e reedu. Ɓe anndaa ko honno woniri. Si non kadi metti on, haray hatta muñño ɗo. On nani ti on, haray yaafe. Ɗa felliti ɗum mettan. Acce hakke. Jooni haray. Ɓe wowli ka maakiti, ɓe wowli e juulirɗe, ɓe wowli haa ka maa. Min mi haajaaka e ɗum. Ko an arɗo wowlani lan on. Lan anndi ɗo. Ko an mi woni e wiide. Lan anndi ɗo. He, ka hay fus ko annduɗaa. Aduna ɗo. Hay fus ko annduɗaa. Kala ko waɗuɗaa. Ala. Henditoto ma. So hiɗum ɗo waɗi, hinaa nii tun. Jamaa on wowli, hinaa nii tun. Kono. Na jamaa on wowli. Ko an wowli, ko an ari wowlugol, ari ŋamu-ŋamunnagol, ukkindira ley e dow. Kono min a taway lan ɗon, accu awa ɓen ɗon ka maakitiiji e ka tooyi ga ɓen kadi ara. An on ari kono mi neltete e maɓɓe. Si Allahu Rabbi on jaɓi, mi neliima e maɓɓe, yo ɓe ar. Jooni aray grand, kono mi haaliranno ma non, ko sakko ɗo tun luttanno lan ka suudu ɗo. Mi mooɓi fof. Ko jooni en accindiranay hakke, say la waɗi on ga goɗɗum ko satti. En accindiranay hakke, kono min ma mi yaha. Mais, min fus a waɗa lan. Alhamdulillahi, wonde awa leer ɗo. A faami? Min fus a waɗa lan, a weltani ma fota wona seeɗa. E wonde awa leer ɗo. A bonaaki am, bonaaki e ma. Ɗum ɓurɗen toraade taguɗo. Faami? Hannde ko fewndiraa ɗo. Hannde mi yiɗaa ma problème. Ka reeduujo kadi. Faami? Mi lawi de a woneno ɗo haa jibina. Kono a inni a yahay. Mi waawataa wonde ɗo. Ok, mi forsataa ma. So ŋiila yaade ko zone no toon, sa ila yaade, ma mi yaade. Ok, mi forsataa ma. Sakko piiji goo kadi yanta ɗo, mi heɓa problème, ma heɓa problème. A faami? O sakko ɗo tun addane ma ga. On ɗo tun heddi, mooɓino fof. Ok, problème waɗaali. Ka fi nden ñande mi nodduno goɗɗo arani fof. Awa, problème waɗaa. Faami ka? Waɗa ɗum doy. Awa, jooni a haalnay la yummiraaɓe ɓen ɗo e ɓe ga fof mi yehi ɓay men hiidaali nan. Ok, yalla waɗa. Inna yo men accindirana ŋakke nan. Awa, awa, miɗo taali ma nan. Awa, merci. Owo. Ok. Ani ko ɗum waɗi? Weltii de. Hani mi wayri yiigol maɗa weltude ni. Soobe. Pour moi, mi alaa, tani mi alaa stress, hein. Mais hannde kadi, ça va? Ça va, de, balla welti ne. Ina welti. En fait, ɓanni min ko ɗum sentala ka suudu ga. Si mi ma weltaaki, ma mi ma ɗa mari souci gonto, ko ɗum ɗon sentala. Kono an kadi min hari de a balɗe feƴƴuɗe, ɗaɗa change stress no ka hoore ma. An andi sa jooɗike goɗɗo haala yaron kara wedditinoke. Pour gonka. En fait, c'est vrai. Aujourd'hui, ça va, ɗee ɗoo balɗe ɗi. Disons la vérité, ka wonno waɗde ɗum piiji fuu. Parce que hiɗa anndi, mi haalnii ma tan ko adii ko, si ɗa weltaaki, mi waawataa weltaade. Ma lan anndi wa e piiji goo no ka hoore ma, min toujours, souvent ko ɗum imagine. Tigi tigi on, donc depuis Misiye, ça va? Non, na fii depuis Misiye, hein. Misiye na lan ka suudu ay fus. Kono on tun ko piiji ko aba tun, kon son kon chaque fois, ɗum non tun no gêne min. Donc ko ɗum weltin ma hannde? C'est pas ça, parce que ɗa anndi kay ça va, c'est calme aussi. Oui, quand même, de, depuis o yeeɗo no ɓutti. Eh, ɗa anndi ko la weltinde? Hannde ɗa weltani Allah, o lanɗo taguɗo lan on tawo. Ko tawi kon, jaka Allah no yeɗu ma ɓiɗɗo. An a weltaaki ɗum non, donc cela veut dire. Si la welti. An a weltaaki ɗum non. Si la welti. Ko tawi kon a ɗaɓɓi e nder duuɓi, e nder duuɓi, e nder duuɓi. Allah okkii ma. Alaa mo innaali, a ɓeyngu ma wala heɓata buyde. Min on ɗo hari mi taƴinoke. Ka. Hay mi yondinike few affaire ɓiɗɗo on ɗo. Sikki tun non tun no jari ko weltano Allah o lanɗo. Anndi ko ɓeynta kun kanna ɗo. E, en tant que a wuuri, a taƴo. Piiji gon ton, tewto goɗɗo ko haalta. Ko hawjanɗaa wonde o kadi, si tawi woni date on hewtaali, temps on hewtaali, ma Allah yeɗaama, a waawataa heɓude. Min la welti kam on ɗo, la weltani ma kadi. Parce que haa hannde, mi maalitaaki ko blamirɗaa la.